السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نحاولوا اننا نشرحوا des exercices ديال l'économétrie. اول حاجة غادي نبداوها بها هي la régression linéaire simple. Donc غادي نبداو باول exercice ولا اول TD. هاد l'exercice كيقول لنا: on estime le modèle suivant, y chapeau est égal à 2 plus 0,5 x. Interprétez les coefficients, calculer y lorsque x est égal à 10. Donnez l'effet d'une augmentation de x de une unité. بالنسبة la correction ديال هاد الامتحان، عندنا ديال هاد التمرين عفوا، عندنا هاد المعادلة فيها 2 زائد 0.5 x. Donc عندنا واحد ال variable à expliquer اللي هو y وواحد la variable explicative اللي هو x. Bêta zéro هي 2، هذه هي l'ordonnée à l'origine، و0.5 هي bêta 1 وهي la pente، الميل بالدارجة. Donc بالنسبة l'interprétation, bêta 0 est égal à 2, la valeur de y lorsque x est égal à 0، يعني bêta 0 كتساوي لينا 2، la valeur ديال y فاش la valeur ديال y فاش x كيساوي لينا 0. Bêta 1 كتساوي 0.5، lorsque x augmente de une unité, y augmente de 0.5، يعني بيتا 1 كتساوي 0.5، فاش x كيتزاد بواحد الوحدة y كيتزاد ب0.5. ندوزو دابا للحساب. بالنسبة للمعادلة ديالنا هي y كتساوي 2 زائد 0.5 x. المهم هنا العملية سهلة، كنعوضو غير x في ديك المعادلة اللي عطاونا في الاول ديال. إلا عوضنا كتعطينا y كتساوي 2 زائد 0.5 في 10، كتساوي y كتساوي 2 زائد 5، كيتساوي لينا 7. إذا فاش كيكون x كيساوي 10، la valeur ديال y هي 7. Donc la question 3, l'effet marginal. Une augmentation de x de une unité entraîne une augmentation de y de 0,5 unité. Donc ال paramètre 0.5 كيتسمى أيضا l'effet marginal، الأثر الهامشي، هو كيعبر على التغير اللي في y الناتج على تغير اللي في x. ندوزو دابا l'exercice numéro 2, calcul des estimateurs de moindre carré ordinaire. On dispose des données suivantes. عندنا اللي كيعطيونا هاد التمرين هو اللي غالبا كيتحط في les examens، كيعطيونا les données، في les données les valeurs ديال x و les valeurs ديال y، و كيخصنا نحسبو les valeurs ديال la moyenne و bêta 1, bêta 0 وكان و l'équation estimée. Donc بالنسبة لهذا الجدول حاولوا انكم تزيدوا دوك الخانات اللي زدت حتى انا: x i ناقص x barre، y i ناقص y barre، x i ناقص x barre، y i ناقص y barre، باش هكا يسهل عليكم الحساب في الاخر. Donc دابا غادي نحاولوا نديرو la correction ديال l'exercice numéro 2. اول حاجة قالوا لينا نحسبوه هما les moyennes. Les moyennes اش كيساويو لينا؟ Les moyennes هما la somme totale des valeurs على le nombre total de valeurs، صافي. Donc راه دوك الارقام اللي كيكونوا عندكم في الجدول كتجمعوهم كاملين وكتفرقوهم على n. n هو le nombre total de valeurs. Donc x barre كتساوي لينا 10 على 4، كتساوي 2.5، و y barre 14 على 4، كتساوي 3.5. ندوزو دابا calcul de bêta 1. Bêta 1 شنو هي العلاقة ديال bêta 1؟ Bêta 1 كتساوي لينا la somme ديال les x i moins x barre, y i moins y barre على la somme des x i moins x barre au carré. هادشي كيساوي لينا la covariance ديال x y على la variance de x. المهم كما كتلاحظوا في الجدول اللي قبل، انا déjà حسبتهم، يعني كتساوي 4 على 5، كتساوي لينا 0.8. المهم هاد la coefficient هو اللي كيورينا بشحال y x كي impacter y. دابا ندوزو l'intercept, bêta 0. المهم هنا في bêta 0 كنحاولوا اننا كنحسبوا بال paramètre اللي لقينا قبل، هو اللي هو 0.8. Donc كنعوضو في المعادله، bêta 0 كتساوي y barre moins bêta 1 chapeau fois x barre. Donc كتساوي لينا 3.5 ناقص 0.8 في 2.5. كتساوي لينا 1.5. المهم بالنسبة للحساب، حاولوا ديما انكم البلاصة فين كيكون الضرب حاولوا انكم ديروا فيها الاقواس باش ما يخرجش لكم الحساب غلط. ودابا ندوزو لاخر سؤال، هو le modèle estimé. L'équation de la droite de régression se présente sous la forme y chapeau est égal à bêta 0 plus bêta 1 chapeau x bar. Donc في الاخر كتولي عندنا المعادلة ديالنا هي y chapeau كتساوي 1.5 زائد 0.8 x. باش نعرفوا واش الموديل ديالنا صحيح ولا لا، في هاد l'exercice غادي نحسبوا la qualité d'ajustement. On a SCT كتساوي لينا 100، SCR كتساوي 20. Calculer R au carré, interpréter، عفوا، le résultat. دابا ندوزو direct la correction. Le calcul، R au carré كيساوي لينا 1 ناقص SCR على SCT، كتساوي 1 ناقص 20 على 100، كتساوي 0.8. Et باش ما ننساش، SCT هو la somme de carrés totale و SCR هو la somme de carrés résidus. ندوزو دابا الاهم خطوه، هي l'interprétation. 80% de la variation de Y expliquée par le modèle. Le modèle a une bonne qualité d'ajustement. شنو كيعني هاد الشيء؟ كيعني بلي x كيشرح لينا y بواحد النسبة ديال 80%، و 80% قريبه ل 100%، و 20% اللي بقات هي عوامل اخرى ما دخلناش في الموديل وكتبقى bruit، كتسمى le bruit. وبما ان 0.8 قريبه بزاف ل1، كنقولوا بلي الموديل ديالنا عنده une bonne qualité d'ajustement. ندوزو دابا l'exercice 4، le test de Student. On a bêta 1 est égal à 2، SE هي le standard d'erreur ديال bêta 1 chapeau كتساوي 0.5. Calculer le statistique t، interpréter le résultat. Donc بالنسبة للسؤال الأول، بالنسبة لل calcul، t est égal à bêta 1 chapeau sur le standard d'erreur ديال bêta 1 chapeau، يعني كتعطينا 2 على 5، كتساوي 4. ندوزو دابا l'interprétation. T est égal à 4 est élevé. Le coefficient est statistiquement significatif au seuil de 5%. X a un effet significatif sur Y. Donc شنو هي la règle d'or ديال test Student؟ Test Student هي خص القيمة ديالها، la valeur ديال t، تكون كبر من 1.96 في ال seuil ديال 5% باش نقولو ان le test est significatif. Donc بما ان 1.96 كبر من 4، صغر من 4 عفوا، اذا الاستنتاج ديالنا هو ان x عنده واحد l'impact significatif sur y. وهنا كنرفضو، on rejette l'hypothèse nulle H0 اللي كتقول بلي x n'a pas un impact sur y.